li me nyuam ntxhais Yij Naj tuaj muag rau ab Huab teb chaws. Ib tug nws muag tau 7 yuam daim txiaj. Thov nej sawv daws leej twg pom tau Yij Naj xeev teb chaws cov Hmoob leej twg pom tau pab muab ntseb coj mus kaw. Nej leej twg pom tau nej khuv yeej pom ceev ces khuv yeej ntsib tau nws los. Nws coj peb cov Yij Naj xeev, peb cov Yij Naj tib neeg li me nyuam ntxhais tuaj ntau tes heev. Tej kuas me nyuam ntxhais nws muab ntxhua tuaj muag, tej kuas tsis muaj, tej kuas muaj vauv lawm nws los muab ntxhua tuaj muag, luag tseg luag tub luag kiv, tseg luag txwj luag nkawm cia. Nej sawv daws leej twg pom tau lub xwm txheej no thov nej sawv daws pab faj mus rau txhua tus saib. Nej saib lub kuab khawv kuas hu khawv teb chaws ko tuaj hov ko tuaj, coj dhau hov ko tuaj. Yog tias cov me nyuam ntxhais ko leej twg yeem tuaj los no mas tsis txog txhua twg, leej twg tsis yeem tuaj ne nws lawv muab tua pauv tus dej. Muaj tej tug ne lawv muab ntaus sab sab li lawv muab coj tuaj txog pem na tau ib ce mob laus. Ob tug niam txiv na yog ob tug muag tib neeg thiab, ib huam yuav nyob ab Huab teb chaws. Cov tib neeg no tsis yog zoo tib neeg. Nej sawv daws leej twg pom tau pab muab faj mus rau txhua leej txhua tus saib. Leej twg pom tau ces pom ceev ces muab ntsib mus kaw los. Tsoom tib neeg na ne nws tsis yog ib tsoom zoo neeg. Tus me nyuam ntxhais na los yog mas lawv peb tug muab coj tuaj muag rau ab Huab teb chaws thiab, muag 7 yim daim txiaj, 7 yim ua daim txiaj ib tug. Tus na yog thiab, tus na thiab lawv peb tug yog peb ua ib ncaus mas lawv coj tuaj muag rau ab Huab teb chaws na. Tus na thiab na, peb tug kuas kuv fo tom qab na ces yog lawv ib tug yog tij yus kwv yus li, muaj ob tug yog txheeb niam txiv yus noj tib lub mis hlob. Nej sawv daws leej twg pom tau thov nej sawv daws pab faj mus rau txhua tus saib na. Ob niam txiv no yog nyob rau ab Huab teb chaws na. Nej leej twg pom tau no ces nyob rau hu khawv kis ko ces leej twg pom tau ces pab muab ntsiab. Nej pab muab ntsiab na. Nej saib tseeb tseeb li os. Lub ntsej muag na, nws coj me nyuam ntxhais Yij Naj tuaj muag ntau heev ntau, thaum tau txiaj ntau heev lawm los nej leej twg pom tau kav tsij pab muab ntsiab coj mus kaw kuas nws lub neej tag nws sim ko, nws tsis yog ua zoo. Ua ib tug zoo neeg peb txawj pab, ua ib tug huam neeg peb yuav xyav pam fo muab nws ntsiab coj mus kaw. Nej sawv daws thov nej sawv daws leej twg pom tau pab muab fo mus rau txhua txhua tus saib, leej twg pom tau ua ib tug siab zoo ua ib tug siab dawb pab peb muab ntsiab coj mus kaw. Coj peb tuaj muag rau teb chaws na peb tsis pom qab ua nws cas. Hais nws los puav nws haj tsawm peb. Nws haj hais tias yuav kuam luag ntsiab peb mus kaw, yeej vim peb nyob tuaj txog rau lub teb chaws na peb tsis paub. Peb nyob tuaj txog lub teb chaws na lus peb yeej tsis paub, tus tsis peb tsis paub, txuas yim peb ua tsis tau nws cas peb yeej tsis txawj pom ces. Thov nej sawv daws leej twg pom tau pab fo mus rau txhua leej txhua tus saib. Saib saib nws kab pus noj npaum ko li nyiaj txiag, saib nws lub kab nphau. Tsoom tib neeg ne yog noj nyoos haus txiag na. Leej twg yeem tuaj ces tsis txog txij twg, leej twg tsis tuaj ces muab tua rau pauv tus dej thiab muab ntaus sab sab li. Thov nej sawv daws leej twg pom tau pab muab tus poj niam no ntsiab coj mus kaw. Thiab ob niam txiv no, nej saib mas ob niam txiv na, ob niam txiv no thiab tus poj niam ces yog siab tsis zoo, yog noj nyoos haus txias li na. Leej twg tsis yeem tuaj ces ho muab leej twg ntaus sab sab li thiab, ho muab luag tua pov tua dej thiab. Tej txiv neej ces ho muab luag yuam dab yuam tuag thiab na. Hais rau peb cov npoj kwv tij Hmoob neej tsa hais tias nej leej twg pom tau no ces thov nej sawv daws pab faj mus rau txhua tus leej txhua tus saib, leej twg ua siab zoo muaj peev xwm no ces pab peb pom tsis ntsiab tau cov tib neeg no coj mus kaw na na. Hais li os sawv daws ua nej tsaug.